rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nakulandirani pano pa alislamu dina lafifa wal fadila taizonse umakhala ndine yemwe uja yemwe ndimakupatsirani nkhani zosiyanasiyana, nkhani za aneneri, nkhani za maswahaba ndi nkhani za Islamu zosiyanasiyana. Lero lino tikupatsirani nkhani ya sahaba uja yemwe adazipereka kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumikira Islamu. Abalango kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kodi inu mumadziwa za munthu uja yemwe adaloweza mahadithi ochuluka mu mbiri ya Islamu kuposa wina aliyense, ndipo iyeyu sadakhale mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka zopitirira zinayi ayi. Munthu uyu adali wovutikisisa, koma Mulungu anampatsa mphatso yapaderadera, mphatso yodziwa kusunga zinthu mmutu mwake komanso yokumbukira zinthu mwachangu imene sidafanane ndi munthu wina aliyense. Ndipo munthu uyu adali Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, yemwe amadziwika kunena kuti tate kapena bambo wakamphaka kakang'ono. Nkhani yake ndi imodzi mwa nkhani zosangalatsa kwambiri mu mbiri za Islamu. Tiyeni tikhale limodzi mpaka kumapeto kwa programu ino. Abu Huraira adabadwa mchaka cha 603 mchigawo cha Al-Baha kumwera kwa Arabia, m'banja la fuko lotchedwa Bani Dausi. Fuko limene linkakhala ndera lotchedwa Tihama mphepete mwa nyanja ya Red Sea. Dzina lake lenileni linali Abdushams, kutanthauza kuti kapolo wa dzuwa, chifukwa pa nthawiyo anthu ambiri sadali kupembedza Mulungu ayi, adali okwadira mafano anthu ambiri. Ndipo bambo ake anamwalira iye adakali wachichepere, motero anakula wamasiye opanda chibale ambiri. Iye Abu Huraira kufotokoza wake adati, ndinakula ndili mwana wamasiye, ndinasamuka ndili osauka, ndinkatumikira mwana wamkazi wa Al-Ghazwan komanso Busra, ndinkaweta ngamira za anthu kuti mpeze chakudya. Sunali moyo wophweka ayi, koma Mulungu anali ndi cholinga chachikulu kwa ine. Ndipo Abu Huraira analowa Islamu mchaka cha 7 after Hijri, chama 628 inabati 629 AD, pafupifupi zaka zinayi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam asanamwalire. Izi zinachitika kudzera mwa mtsogoleri wa fuko lake otchedwa Tufail mwana wa Amr. Tufaili adali woyamba kupita ku Makka kukakumana ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo analowa Islamu umwepo. Adabwerera kwawo anayamba kuyitanira anthu a fuko lake ku Islamu. Ngakhala ambiri sadamutsatire poyamba, koma Abu Huraira adali mmodzi mwa anthu oyamba kutsatira mawu ake. Pamodzi ndi mabanja ena okwana 60 mpaka 70 iwo adapita ku Madina kukakumana ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo kumeneko Abu Huraira analowa Islamu mwakhama. Mtumiki anamusintha dzina ndi kumpatsa dzina loti Abdurrahman, kutanthauza kuti kapolo wa chifundo. Ndipo chosangalatsa nchakuti amayi ake sanafune kulowa Islamu poyamba. Tsiku lina Abu Huraira anawapempha kuti alowe Islamu, koma iwo ananena mawu oyipa okhudza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zinampweteka kwambiri, ndipo adalira mtima mwake nkupita kwa mtumiki nkumuuza vuto lake. Mtumiki anapanga dua kuwapemphera amayi ake kuti Mulungu awapatse chiwongoko ku Islamu. Abu Huraira mukufotokoza kwake akuti, ndinapita ku nyumba ndipo ndinapeza chitseko chotsegula, ndinamva mkokomo wa madzi ulira nyumba. Amayi anga anati dikira kale pang'ono musabwere mkati. Kenaka adandipatsa chilolezo nkunena kuti ndikhoza kulowa. Ndikulowa amayi anga ananena kuti ndikuvomereza kuti palibe Mulungu wina koma Allah, ndipo Muhammadi ni mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Huraira adabwerera kwa mtumiki akulira ndi misozi yachimwemwe pa nthawiyo, ndipo adafotokoza motere kwa mtumiki, ndi nkhani yabwino mtumiki wa Allah. Allah wayankha dua yanu, Allah watsogolera mayi anga kulowa Islamu. Abale anga okondedwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake wa Abu Huraira ndi mtumiki wa zaka zimenezi udali bwanji? Akuti ngakhale Abu Huraira analowa Islamu chaka chachinayi mtumiki asanamwalire, iye anasankha kukhala moyo wapadera, moyo odzipereka kwathunthu pa maphunziro. Anakhala ku Sufa, nyumba yapafupi ndi mzikiti wa mtumiki ku Madina, omwe kunkakhala anthu osauka amene analibe manyumba komanso analibe mabanja. Anthuwa ankachita kuti Ahlan Sufa. Pamene ena amasahaba ankachita malonda m'misika, ena kulima minda yawo, Abu Huraira ankakhalabe pafupi ndi mtumiki nthawi zonse. Iye mwiniyo anafotokoza motere, anzanga Muhajirina akakhala otanganidwa ndi malonda awo m'misika, ndipo anzanga ena Ansar
ankakhala otanganidwa ndi minda yawo, koma ine ndinali kukhala pafupi ndi mtumiki wa Allah ndikukhutira ndi zochepa zimene zingadze m'mimba mwanga, ndipo ndinali kupeza zomwe iwo sankapeza, ndipo ndinali kukumbukira zomwe iwo sankakumbukira. Abu Huraira akufotokoza kuti nthawi zina njala imamenya kwambiri, moti ankamanga miyala pa mimba pake kuti apitire ndi njala pamene akuphunzira ndi kukumbukira mawu a mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abalanga okondedwa Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Huraira akufotokoza kunena kuti tsiku lina adamuwuza mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunena kuti ya Rasulullah, inni asma'u minka hadithan kathira ansahu, kuti oyi mthenga wa Allah ndikumamva mahadithi ochuluka kuchokera kwa inu koma ndikumayiwala. Ndipo mtumiki adayankha kuti fabsutu ridaaka, tambasula kapena kunena kuti yalani chophimba chanu. Ndipo Abu Huraira anayala chophimba chake, ndipo mtumiki adakira ngati akutola chinthu chosaoneka mlengalenga nkuchika mkati mwa chophimbacho. Kenaka ananena kuti tsekani. Abu Huraira anatseka chophimbacho pa chifuwa chake, ndipo iye mwini wake adanena kuti ndikulumbira mwa amene anatumiza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi choonadi, kuyambira nthawi imeneyo sindinayiwale ngakhale mawu amodzi mwa zimene ndimamva kuchokera kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuyambira pamene Abu Huraira anadzipereka mokwanira kugwiritsa ntchito mphatso imeneyi potumikira Chisilamu. Chifukwa cha mphamvu imene yapaderaderayi, Abu Huraira anasanduka olimba komanso onena mahadithi ochuluka kwambiri mbiri ya Chisilamu. Anthu ambiri amanena kuti analoweza mahadithi odutsa 5000, ndipo maizi Imamu al-Bukhari nayenso analemba mahadithi Abu Huraira odutsa 1000, ndipo Imamu Muslim nayenso adalemba mahadithi odutsa 300. Ndipo anthu ena nthawi yake anadabwa nazo kwambiri kamba kakuti adakhala mtumiki kwa nthawi yochepa, koma adaloweza mahadithi kupambana masahaba ena monga Sayyidina Abu Bakar komanso Sayyida Aisha amene anakhala mtumiki kwa zaka zambirimbiri. Ndipo Abu Huraira mukuyankha kwake funso limeneli anayankha motero: inu anthu mumati Abu Huraira amanena mahadithi ambiri a mtumiki wa Allah, komabe ndi Allah tidzakumana. Ndinali munthu osauka, ndipo ndinali kukhala pafupi ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wokhutira ndi zomwe zingadze mimba yanga. Mamuhajirina ankakhala otanganidwa ndi malonda awo m'misika, ndipo maanswar ankakhala otanganidwa ndi katundu wawo, koma ine ndinkakhala pafupi ndi mtumiki wa Allah nthawi zonse okhutira ndi zomwe zingadze m'mimba mwanga. Ndikapezeka pamene iwo sankapezeka, ndipo ndikakumbukira zomwe iwo sankakumbukira. Ndipo akatswiri ambiri amahadithi anavomereza kuti Abu Huraira adali odalirika. Pambuyo pa imfa ya mtumiki, Abu Huraira anapitiriza kutumikira Chisilamu. Pa nthawi ya Khalifa Sayyidina Umar anasankhidwa kukhala bwanamkubwa wa ku Bahrain, koma pambuyo pake iye mwini anakana kubwereranso pa udindo umenewu. Pamene Umar anamfunsa chifukwa chake, Abu Huraira anati kuti ulemu wanga usawonongeke, kuti ndalama zanga zisalandiridwe, ndi kuti msana wanga usamenyedwe, ndikuopa kuti ndingaweruze mopanda nzeru kapena kuyankha popanda kupirira. Abu Huraira anabwerera ku Madina nkukhala qadhi oweruza, komanso anali mmodzi mwa masahaba amene ankapereka fatwa pa Isilamu. Anali mmodzi mwa masahaba amene anayesetsa kuteteza khalifa wachitatu Sayyidina Uthman pa nthawi ya kuphedwa kwake. Ana ake ambiri anaphunziranso mahadithi kwa iye, ndipo ophunzira ake pafupifupi 800 pakati pa masahaba ndi ambalo otsatira matabi'in anaphunzira kuchokera kwa iye. Mwa ophunzira ake otchuka panali Ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Saidi mwana wa Musayyib amene anakwatira mwana wake wamkazi kuti apitirize kuphunzira mahadithi kwa iye. Ndipo Abu Huraira analindiana naye amuna ndi mwana mmodzi wamkazi, ndipo ana ake atatu nawonso analowa mntchito yofalitsa mahadithi kutsatira kudwaza bambo awo. Ndipo mwana wake wamkazi anakwatira ndi Saidi mwana wa Musayyib, mmodzi mwa aphunzitsi otchuka kwambiri ambado wa matabi'i. Mzaka zomaliza zomwe wake, Abu Huraira anachoka ku Madina kukakhala ku nyumba yake ku dera lotchedwa Al-Aqiq pafupi ndi Madina. Pa nthawi ya matenda ake omaliza analira, ndipo ananena kuti sindikulirira kuchoka kwa dziko lanuli ayi,
koma ndikulipira ulendo wautali ndikuchepa kwa zonyamula. Ndakwera mapiri ndipo ndikutsika kupita paradizo kapena kumoto, sindikudziwa kuti ndipita kuti. Anamwalira nyumba yake yayikulu ku Al-Aqiqi, ndipo thupi lake linanyamulidwa kupita Madina ndi ana a Uthman kuyamikira chifukwa chochuka kwake potamanda Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Ndipo amene adatsogolera mapemphero a janaza yake adali Walidi mwana wa Utba, bwana mkubwa wa Madina pa nthawi hiyo. Ndipo masahaba ena monga Abdullah ibn Umar ni Abu Sa'id al-Khudri analipo. Ndipo patachuluka ikhtilaf kapena kusiyana kwa zaka zenizeni chaka chenicheni chomwe iye anamwalira. Ndipo ena amati anamwalira pa 57 after hijri, ena 58, ndipo ena amabwera ni pa 59. Anali ndi zaka pafupifupi 78. Anayikidwa manda al-Baqi kumene manda ambiri amasahaba amtumiki adayikidwaso. Ndipo cholowa cha Abu Huraira sinali chuma kapena mphamvu, chinali chidziwitso mawu ake, ziphunzitso zake, nkhani zake za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikupitirirabe kuphunzitsa mabiliyoni a Asilamu mpaka lero lino. Munthu amene anayamba alisosauka wamasiye opanda dzina lofunika anasanduka mmodzi mwa anthu ofunika kwambiri mbiri ya Islamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.